Yie mbuo zoux leiz-baaix. A'hneiv haic oc, a'hneiv zorqv yie mbuo ih hnoi aengx duqv daaih caux jienv yie hoqc Ging-Sou yiem naaiv. Ging-Sou yiem naaiv Matv^taai Sou da'juov zaang, mbuo borqv jienv wuov nzunc hoqc mingh. Ih hnoi se mbuo nyei ndau wuov Janx nyei hnoi nor, Janx nyei hlaax fai mbuo gorngv ndau wuov Janx nyei waac gorngv heuc Dương lịch wuov oc. Ih hnoi naaiv 11 oc, 11, 9 hlaax 11. Ih hnoi mbuo daaih caux yie mangc naaiv yiemc Ging-Sou yiem naaiv Matv^taai Sou da'juov zaang 14 yiemc mingh gorngv taux Yesu gorngv taux njaaux taux ninh mbuo, mbuox taux ninh naaiv deix ninh nyei sai-gorx fai mbuox taux ndau wuov Yo^han nyei sai-gorx daaih naaic ninh oc. Naaiv gaax ninh nyanc zei nyungc nor, nyanc zei nyei jauv se hnangv haaix nor. Ninh mbuo gorngv taux hnangv nor deix naaiv, mbuo dangh mbuo mangc gaax Yesu gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor. Ih zanc mbuo aengx zuqc longc naaiv nyei fai? Liuz hnangv haaix nor deix orqc, mbuo daaih mangc gaax. Yiem naaiv sou-pin yiem daaih hnoi wuov yie mbuo doqc wuov yiem wuov 1414 wuov pin wuov oc. 1414 wuov pin. Se gorngv meih mbuo haaix dauh haiz meih mbuo oix gorngv waac fai mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo nyei dorngx dauh naaic maaih haaix nyungc mbui, haaix nyungc nyauv nyei nor, mbuo guon jienv waac oc. Yie tov mbuo guon jienv waac. Mbuo mv guon waac nor, yie nduov wuov muangx mv haiz, mbuo muangx mv haiz nyei waac. Guon nyaqc, naaiv mv maengx guon nyaqc, mbuo norm guon nyaqc, mv maengx norm maaih i dauh mv guon. Mv guon nor mbuo zuqc mbuo nyei dorngx nzieqc nzingx nyei, mbuo mv gorngv waac fai maiv haaix nyungc nor, mbuo cingx daaih bun ganh dauh, mv mbui zuqc bun ganh dauh oc. Hnangv nor laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv kuaai naaiv yiemc Ging-Sou daaih caux jienv yie mangc, caux jienv yie lomh nzoih hoqc, lomh nzoih nduov mbuo lomh nzoih hoqc hnangv orqc. Yie yaac maiv zeiz gorngv yie bieqc hnyouv nzengc fai yie hiuv duqv nzengc naaiv deix Ging-Sou nyei waac se ninh hnangv haaix nor. Mv baac yie yaac hoqc daaih, yiem ganh dauh njaaux daaih, liuz yie dorh daaih taan, dorh daaih mbuox taux meih mbuo caux jienv yie mangc, caux jienv yie hoqc. Mangc gaax ninh njaaux haaix nyungc jauv mbuo. Da'yietv se mbuo mangc gaax mbuo zimh lorz gaax ninh mbuo nyei jauv-louc. Yiem 14 wuov yiemc, yie ga'ndiev nduov mbuo nyei zaaix jieqv buoz wuov, mbuo nanv sou kuaai sou daaih nor ninh yiem zaaix jieqv buoz yie ga'ndiev juoqv wuov oc, yiem wuov yiemc wuov 14 wuov yiemc ninh maaih norm hoc dauh nzaangc nor jieqv nyei wuov, nzaangc hlo nyei wuov, liuz yiem naaic mingh taux wuov naaiv maengx 17 wuov yiemc mingh oc. Mbuo doqc nzengc 17 naaiv yiemc hnangv, doqc nangv deix oc, doqc nangv nangv nyei. Mbuo hec duqv jangx. Se gorngv mbuo doqc mingh ganh camv norm dorngx nor mbuo mv nangc jangx oc. Yiem naaiv mbuo doqc taux naaiv yiemc liuz nor mbuo dinh hnoi mbuo aengx borqv jienv doqc naaiv yiemc, doqc da'nyeic yiemc mingh oc. Mbuo mangc gaax yiem naaiv, mbuo lomh nzoih doqc oc. Mv maengx norm yaac haaix dauh bieqc camv dauh daaih yaac mv guon waac. Naaiv domh nauz hnangv maah. Guon nyei hnangv nor mbuo caux jienv yie doqc oc, caux jienv yie doqc naaiv yiemc Ging-Sou liuz mbuo naaiv deix maaih gaax, maaih biei yiemc oc. Wuov mv duqv gorngv waac oc. Yie mbuo zoux leiz-baaix yie mbuo kov doqc Ging-Sou aqv, mbuo gorngv waac nor yie mbuo muangx mv haiz oc. Naaiv mbuo doqc, mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou oc. Mbuo caux jienv yie mangc jienv mingh oc. Lorz buatc daaih nor, yiem naaiv haaix dauh mv buatc nor kuaai waac daaih. Se gorngv haaix dauh buatc daaih nor mv zuqc aqv. Mbuo nduov, haaix dauh lorz mv gaengh buatc nor kuaai waac daaih naaic duqv nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc. Gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo lomh nzoih juangc jienv kuaai daaih doqc. Yiem naaiv Matv^taai Sou da'juov zaang 14 yiemc, hoc dauh gorngv taux mienh naaic taux zei maiv nyanc haaix nyungc nyei leiz. Yiem naaiv beiv mangc wuov Maako Sou da'nyeic zaang 18 mingh taux 22 yiemc yaac maaih. Liuz Lugaa Sou da'hmz zaang 33 yiemc mingh taux 39 yiemc ninh yaac gorngv taux norm dorngx. Mv baac ih hnoi mbuo hoqc taux Matv^taai nyei, Matv^taai fiev nyei fienx. Yiem naaiv Matv^taai mbuo gorngv, yie gorngv jiex daaih wuov, Matv^taai se yietc dauh Ziouv Yesu nyei sai-gorx. Yesu ginv daaih yiem wuov siou nzou nyei zaangc. Yesu heuc ninh cuotv daaih jiex daaih wuov oc. Mbuo buatc yiem naaiv gu'nguaaic 19 mingh taux 13 yiemc wuov, Matv^taai heuc ninh daaih, wuov Yesu heuc ninh daaih zoux ninh nyei sai-gorx, yiem wuov zueiz jienv siou nzou zaamc, siou nzou zinh. Mbuo buatc taux ninh mbuo, mbuo mangc ninh mbuo nyei jauv-louc oc. Hnoi mbuo mangc ninh mbuo jauv-louc, mbuo buatc taux ninh mbuo siou nzou hnangv haaix nor siou, liuz siou daaih weic hnangv haaix nor liuz aeqv, Ziouv Yesu hnangv nor ginv ninh, hnangv heuc ninh, heuc ninh, ninh mv tuix zingh oc. Yie heuc ninh hnangv ninh gan jienv Yesu mingh yaac weic zuqc Yesu yiem jaa-ndaangc, Yesu daaih ginv ninh daaih zoux Yesu nyei sai-gorx ndaangc mi'aqv. Liuz Yesu maiv zeiz jaa-ndaangc Yesu ginv ninh, se Yesu mbuox ziangx ninh. Mv baac Yesu hiuv duqv naaic dauh naaic, ninh daaih oix bun ninh daaih zoux ninh nyei sai-gorx aqv. Yesu heuc naaic ninh mv haih ngaengc oc. Ninh yie heuc hnangv, ninh guangc jienv ninh nyei siou nzou nyei jauv mingh aqv, gan jienv ninh mingh aqv. Ninh nyei guangc jienv wuov norm dorngx, guangc jienv wuov norm dorngx siou nzou nyei jauv. Ninh mingh gan Yesu mingh oc, gan jienv Yesu mingh zoux Yesu nyei sai-gorx, tengx Yesu zoux bou, tengx Yesu zoux gong oc. Liuz aeqv, jiex daaih naaiv, mbuo buatc taux, aengx mbuo buatc taux yietc nyungc Yiutai Mienh nyei leiz fai nduov wuov, Yiutai Mienh liepc daaih nyei leiz, taux zei nyei jauv oc, zei nyei jauv yiem naaiv Matv^taai Sou 9 zaang 14 yiemc naaiv mingh. Mbuo caux jienv yie doqc oc. Wuov zanc tengx mienh jiex wuom nyei leiz, wuov dauh Yo^han nyei sai-gorx daaih naaic Yesu, Yie mbuo caux Faa^li^si Mienh zei maiv nyanc haaix nyungc. Meih nyei sai-gorx mbuo weic haaix diuc maiv zei? 15. Yesu dau, Siang-laangh corc yiem jienv nyei cing-jaa-yinh nyei ziangh hoc, kaeqv mienh haih nzauh nyei fai? Zungv maiv haih. Mv baac hnoi-nyieqc oix taux, siang-laangh zuqc dorh mingh mi'aqv. Taux wuov zanc kaeqv mienh cingx daaih zei maiv nyanc haaix nyungc. 16. Maiv maaih haaix dauh longc siang-ndie mbiev loz-lui. Siang-ndie haih soqv bun ndie nyei dorngx jaa huv hlo. 17. Yaac maiv maaih haaix dauh zorqv siang-a'ngunc diuv dapv loz-ndopv mbuoqc. Dapv nor, diuv nyei qiex zungx, mbuoqc ziouc mbaix aqv. Mbuoqc huv nzengc, diuv yaac cuotv nzengc mi'aqv. Siang-diuv oix zuqc dapv siang-ndopv mbuoqc. Hnangv naaic, liemh diuv liemh mbuoqc cingx daaih maiv haih waaic. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo, liuz mbuo daaih wuov maanc gorngv oc. Zaangc Diex, yie mbuo za'gengh laengz zingh meih Ziouv camv haic. Meih bun meih nyei ndoqc Dorn njiec daaih yiem naaiv baamh gen weic bun yie mbuo dongh naaiv deix zoqc nyei mienh haih lorz buatc meih Ziouv daaih. Naaiv se Ziouv ginv yie mbuo daaih, maiv zeiz yie mbuo haih daaih ginv Ziouv, Ziouv daaih ginv yie mbuo cuotv daaih benx meih nyei naamh nyouz. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv camv haic. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv aengx duqv maaih maengc, duqv maaih qiex, ziangh jienv yiem norm baamh gen. Meih gorngv naaiv norm baamh gen, yie mbuo nyei qiex maiv gaengh dangx, yie mbuo corc maiv gaengh duqv mingh caux meih yiem. Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv baamh gen, meih mbuox yie mbuo oix zuqc hnoi-hnoi doqc meih nyei waac, yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, ceix yie mbuo nyei sienx fim, dorh yie mbuo, yie mbuo cingx daaih haih nitv fatv meih, cingx daaih haih yangh ei jienv meih nyei jauv mingh. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo daaih yiem naaiv hoqc taux naaiv meih nyei jauv-louc. Matv^taai duqv fiev jienv wuov zanc ninh gan jienv Ziouv meih mingh, ninh buatc Ziouv zoux nyei sic, ninh yietc zungv fiev njiec yiem naaiv njaaux yie mbuo ih jaax nyei ziangh hoc nyei mienh, bun yie mbuo hnangv nor haih yangh horpc Ziouv meih nyei jauv, hnangv nor zoux ei Ziouv nyei waac. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo longc jienv nyei tengx yie mbuo nyei maengc, se yie mbuo oix zuqc zien-zien nyei sienx meih, zien-zien nyei oix zuqc muangx meih nyei waac, gan nzengc meih. Ziouv aac, maiv bun yie mbuo haih gan ganh nyungc jauv. aengx daaih zorpc jienv meih nyei leiz. Ziouv aac, naaiv tov Ziouv norm ziangh hoc guangc nzengc yie mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ziouv nyei Singx Lingh bieqc daaih yiem jienv yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, dorh yie mbuo muangx Ziouv nyei waac. Muangx liuz bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Tov Ziouv ganh dorh jienv yie, bun yie haih doqc, haih muangx, haih gorngv duqv zuqc meih nyei zien leiz, bun yie maiv pien maiv pienx meih nyei waac. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Singx Lingh dorh jienv yie, yiem naaiv gorngv nyei joux-joux haih zuqc Ziouv meih nyei waac, yaac dorh daaih tengx yie ganh duqv longc yiem yie nyei maengc, bun yie haih maaih qaqv nitv fatv Ziouv, yaac bun mv deix mienh muoz caux jienv yie muangx liuz, bun yie mbuo haih duqv nitv fatv meih. Ziouv aac, yie mbuo doqc liuz aqv, ih zanc yie mbuo oix dorh daaih porv mengh weic tengx yie mbuo nyei sienx fim, tengx ceix yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo yiem naaiv seix zaangc mv gaengh jiex, yie mbuo nyei maengc mv gaengh jiex nyei naaiv, bun yie mbuo haih zoux horpc meih Ziouv, haih nitv fatv meih Ziouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo porv mengh naaiv deix Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo fungx bun Ziouv dorh. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih mangc gaax oc. Yiem naaiv se mbuo buatc taux maaih buo joux waac yiem naaiv. Buo joux waac yiem naaiv baac maaih, wuov, mbuo buatc taux yiem naaiv deix Ging-Sou nor, Ziouv Yesu gorngv nyei maaih buo nyungc jauv oc. Buo nyungc jauv yiem naaiv. Ninh nyei dongh norm ziangh hoc naaic, mbuo buatc taux mv deix mienh naaiv, wuov, mv deix jauv naaiv mienh weic haaix diuc cuotv daaih. Naaiv mbuo buatc taux wuov weic zuqc, weic yiem naaiv se benx ninh nyei sai-gorx daaih naaic ninh oc. Mv zeiz ninh nyei sai-gorx, wuov Yo^han nyei sai-gorx oc. Dongh wuov zanc Yo^han daaih taux nyei ziangh hoc, Yesu mv gaengh daaih nyei ziangh hoc, Yo^han daaih zoux, hnangv Ging-Sou yiem naaiv Matv^taai Sou wuov, yaac gorngv jienv yiem wuov ndaangc wuov oc, gorngv jienv Yo^han ninh jiez gorn daaih. Wuov zanc nor ninh daaih naaic ninh maaih mienh camv nyei laaic duqv naaic dongh wuov Ging-Sou laengz jienv yiem wuov loz-ngaengc waac yiem Singx Nzung Sou wuov oc. Laengz jienv dauh naaic nziex dongh dauh Yo^han aqv. Mv baac Yo^han ganh gorngv ninh se maiv zeiz dongh dauh Me^si^yaa fai dauh wuov daaih njoux, benx njoux Ziouv, njoux lungh ndiev mienh, njoux ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh naaic oc. Mv zeiz dauh. Aengx maaih dauh gan nqa'haav daaih, dongh naaic dauh aqv, cingx daaih Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, weic daaih teix mienh nyei maanh nyei zuiz. Se gorngv naaic ninh nor se mv zeiz. Naaiv dongh naaic norm ziangh hoc naaic ninh mbuo yaac maaih mienh camv nyei gan jienv Yo^han. Yo^han yaac maaih sai-gorx oc. Yo^han maaih sai-gorx se maaih dongh wuov gan jienv Yo^han zoux gong nyei mienh. Liuz aeqv, ninh norm hoc nor, wuov Yo^han maaih sai-gorx liuz aeqv, wuov naaiv norm ziangh hoc Ziouv Yesu daaih taux nyei ziangh hoc, liuz aeqv, ninh mbuo buatc, ninh mbuo ei jienv ninh mbuo Yiutai Mienh nyei leiz naaic, dongh naaic norm hnoi fai haaix norm, naaic norm ziangh hoc, fai dongh wuov ninh nyei sai-gorx naaic norm hnoi fai norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo zei mv nyanc haaix nyungc hnoi naaic oc. Benx daaih ninh mbuo dingc maaih norm hnoi naaic ninh mbuo dingc daaih gorngv ninh mbuo oix zuqc zei mv nyanc haaix nyungc norm hnoi, dongh norm hnoi naaic. Liuz aeqv, naaiv nduov wuov Yo^han nyei sai-gorx buatc nduov wuov Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo maiv zei, mv zei nyanc haaix nyungc. Zei nyei jauv se mbuo gorngv zei nyei jauv se zei jienv mv nyanc hnaangx fai mv nyanc haaix nyungc ga'naaiv. Ei ninh mbuo nyei leiz naaic loz-ging-sou fai loz-hnoi nyei jauv naaic, ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, fai buangh zuqc zoux dorngc Tin-Hungh fai buangh zuqc ninh mbuo oix duqv fuqv fai ninh mbuo haiz mv duqv fai nor ninh mbuo zei jienv mv nyanc haaix nyungc oc. Dongh naaiv deix jauv naaiv se maaih i nyungc jauv. Da'yietv nyungc jauv se mbuo buatc taux zei nyei jauv se maaih da'yietv nyungc se maaih zei, zei se weic oix nitv fatv Tin-Hungh. Da'yietv nyungc, nitv fatv Tin-Hungh se hnangv jang gorngv mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Tin-Hungh wuov nyungc. Da'nyeic nyungc jauv se mbuo oix duqv haaix nyungc fuqv, fai mbuo haiz, naaic mbuo haiz hnangv haaix nor mbuo yaac haiz mv duqv. Aeqv, se duqv Tin-Hungh tengx mbuo fuqv nyei jauv se ziex nyungc orqc. Tengx mbuo nduov wuov zorc baengc fai ni, tengx mbuo nduov wuov mingh zoux nyungc-nyungc jauv, zoux yiem naaiv seix zaangc zinh nyaanh zinh zoih nyei jauv fai haaix nyungc jauv naaic, nduov wuov mbuo haiz hnangv jangx maiv oix duqv mv baac ninh mv haih duqv. Liuz aeqv, maaih deix naaic ninh mbuo zei nyei jauv se hnangv nor weic oix hnangv naaic nor. Liuz aeqv, zei nyei jauv se maaih i nyungc jauv orqc. Da'yietv nyungc se bun mbuo oix nitv fatv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc se nduov wuov oix duqv Tin-Hungh tengx mbuo qiemx zuqc nyei jauv oc. Qiemx zuqc nyei jauv se camv nyungc nyei oc, maaih camv nyungc jauv tengx qiemx zuqc nyei. Liuz yiem naaiv ninh mbuo zei nyei jauv naaic mbuo buatc taux yiem Loz-Ging-Sou wuov daaih ninh mbuo daaih maaih jienv daaih aqv. Yiem Mose nyei ziangh hoc wuov, mbuo hnamv daaih ninh daaih maaih jienv daaih aqv oc. Liuz Tin-Hungh mbuox ninh mbuo zei jienv mv duqv nyanc haaix nyungc. Yiem wuov Cuotv I^yipv Sou wuov oc, Mose mbuo oix biaux, Tin-Hungh oix njoux ninh mbuo nyei ziangh hoc, mbuo buatc ninh mbuo zei nyei haaix nyungc jauv. Mbuo buatc ninh mbuo zei jienv mv nyanc, mv an bingv nyei ga'naaiv oc, njuov, ninh mbuo zoux njuov daaih. Liuz wuov hnangv mbuo gorngv mbaengx mih wuov oc. Mbaengx mih naaic ninh mbuo yietc zungv ninh mbuo an jienv bingv, ninh mbuo zoux len man, hnangv mbuo Janx janx-zei waac gorngv len man wuov, mbuo oix zuqc maaih bingv butv daaih ninh cingx mau nyei, ninh cingx mbong daaih ninh cingx benx nyanc. Liuz mv an bingv nor ninh mbuo mbaang ngaengc hnangv dongh nyungc luoz mih gorngv naaic oc, mbuo gorngv heuc luoz mih. Mbuo mienh waac nziex heuc mbiauh witv mv bei oc. Dongh nyungc mbuonv naaic mbuo zoux njuov daaih nor ninh mbaang ngaengc nyei nyanc ninh mv kuv. Ninh mbuo oix zuqc hietv jienv bingv butv daaih mau daaih ninh cingx daaih nyanc nor ninh cingx mau ninh cingx kuv. Liuz aeqv, ninh mbuo zei nyei maiv nyanc mv an bingv nyei njuov. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo zei mv nyanc mv an bingv nyei njuov. Yiem naaic daaih liuz aeqv, mbuo buatc taux ninh mbuo zei nyei jauv naaic yiem loz-hnoi maaih camv dauh nyei yaac gorngv taux zei nyei jauv camv nyei oc. Mv baac dongh mv gaengh taux norm ziangh hoc, Mose ziangh hoc mbuo yaac maaih buatc maaih zei nyei oc. Liuz aeqv, mbuo gorngv deix yiem naaic liuz aeqv, jiex mingh mbuo buatc taux Ndaawitv Hungh Diex yiem wuov Saa^mu^en Sou mv bei oc, yie mv nangc jangx duqv yiem haaix zaang mi'aqv. Liuz Saa^mu^en Sou wuov, Ndaawitv ninh zoux dorngc Tin-Hungh, se dongh wuov ninh zoux zuiz mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh zorqv wuov ninh nyei ganh nyei baeng-bieiv fai ninh nyei baeng nyei auv daaih longc. Liuz ninh zorqv, mv ginx jiex ninh zorqv ninh nyei wuov dauh baeng-bieiv daix mingh oc. Liuz aeqv, nqa'haav ninh hiuv duqv ninh dorngc Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv ninh dorngc Tin-Hungh, ninh yaac zei jienv nyanc ga'naaiv ziex hnoi nyei oc. Zei jienv nyanc ga'naaiv, bueix jienv sai-ndui njangx, zuqv jienv ga'sorpc, ninh mbuo gorngv wuov ga'sorpc ndie naaic se benx wuov mbuo nyei mbuo heuc, hnangv mbuo mienh nyei waac naaic ninh mbuo bung naaic ninh mbuo heuc ga'sorpc ndie nor. Mv baac ei yie gorngv yie oix bun mbuo bieqc hnyouv nor, yie gorngv mbuox meih mbuo, dongh wuov mbuo nyei deic-bung naaic ih zanc mv hiuv duqv maaih mv maaih oc, janx-miuh nyei la'maah ndie mbuoqc wuov, la'maah ndie mbuoqc wuov. Liuz ninh mbuo nyei ndie naaic gauh cou naaic mv bei oc. Ninh mbuo nyei mbuo njiec mungv nor buatc ninh mbuo zorqv daaih zaangh, yie mbuo naaiv buatc ninh mbuo zorqv zaangh jienv ga'fei maaic wuov. Ninh mbuo zaangh jienv ga'fei yienc, ninh nyei mbuoqc ndie cou nyei, cou nyei, sopv nyei, aeqv, zuqv jienv naaic nyungc ndie. Dauh Ndaawitv Hungh Diex naaic ninh zuqv jienv nyungc ndie, bueix jienv wuov sai-ndui njangx, eix leiz se sopv, zoux haic ninh nyei ndopv mun oc, hiuv duqv gorngv mbuo dorngc zuiz, ninh zei jienv nyanc naaiv. Aeqv, dongh naaic ninh aengx zei jienv mv nyanc nyei se weic nyiemc zuiz. Maaih yietc nyungc jauv, zei jienv mv nyanc weic nyiemc zuiz bun mbuo haih duqv Tin-Hungh korv-lienh dongh yiem loz-hnoi nyei naaic jaax lungh ndiev oc. Mbuo buatc taux ninh mbuo zei nyei jauv nyei se mbuo buatc taux maaih i nyungc jauv zei. Liuz aeqv, zei jienv daaih gau taux naaic Ziouv Yesu nyei ziangh hoc naaic, Ziouv Yesu gorngv ninh mbuo buatc naaiv deix Faa^li^si Mienh caux Yo^han nyei sai-gorx mbuo zei mv nyanc haaix nyungc. Yo^han nyei sai-gorx daaih naaic, Ziouv Yesu gorngv nyei se mbuo buatc taux dongh naaiv, ninh gorngv taux ninh yiem jienv nyei ziangh hoc naaic, se gorngv mbuo zei nyei ziangh hoc se weic Ziouv Yesu oix zuqc siouc kouv weic mbuo. Ninh gorngv nyei naaiv joux waac oc, siouc kouv weic mbuo. Liuz ninh gorngv siang-laangh se benx Ziouv Yesu ganh oc, Ziouv Yesu ganh. Ninh gorngv taux ndo wuov, yiem naaiv 15 yiemc naaiv ninh gorngv siang-laangh se beiv taux ndo wuov Yesu ganh aqv. Kaeqv mienh se beiv taux Yesu nyei sai-gorx fai caux mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh sienx nyei mienh oc, naaiv deix mienh. Liuz aeqv, mbuo buatc taux siang-laangh se hnangv naaic nor. Mbuo buatc taux Ziouv Yesu yiem jienv nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu gorngv siang-laangh yiem jienv nyei ziangh hoc nor, meih mbuo hnangv nor nor oc, mbuo doqc yiem naaiv 15 yiemc gaax. Yesu dau, siang-laangh corc yiem jienv cing-jaa yinh nyei ziangh hoc, kaeqv mienh haih nzauh nyei fai? Mbuo buatc taux ninh mbuo nyei ziangh hoc naaic, Ziouv Yesu gorngv joux waac bun cing taux yietv zuqc oix zuqc siouc kouv, oix zuqc diev mun weic mbuo lungh ndiev mienh. Maaih norm hnoi ninh oix zuqc diev mun. Ih jaax nyei ziangh hoc nor maiv haiz maaih haaix dauh hnangv naaiv nor zoux, mv baac yie oix gorngv deix dongh yie mbuo sienx daaih nyei ziangh hoc. Yie mbuo buatc ndau wuov, yie mbuo mingh taux wuov, yie mbuo biaux taux siang-deic-bung, yiem wuov Mungv Laaix, mbuo nyei waac gorngv ndau wuov Mungv Laaix, mbuo mienh waac gorngv Mungv Laaix wuov oc. Ndau wuov Lai Châu naaic, yie mbuo biaux taux naaiv norm laangz naaic, yie mbuo jiez gorn naaic, yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv Yesu siouc kouv zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax naaic hnoi naaic, yie mbuo mv nyanc haaix nyungc. Yie mbuo mv nyanc haaix nyungc. Yie mbuo zei jienv maiv nyanc haaix nyungc. Liuz jiex mingh daaih yie mbuo zimh lorz hiuv, gorngv taux zei se maiv zeiz aapv haaix dauh. Se gorngv meih buatc taux meih haiz, meih ganh haiz, meih oix zei, naaic se zien-zien nyei yiem meih nyei hnyouv cuotv daaih. Se gorngv mienh mbuox mbuo zei, mienh caux heuc mbuo caux jienv mienh zoux nor, maiv zeiz nor, yiem nqa'haav daaih naaiv hingv cingx daaih guangc mingh orqc. Mv zeiz nor, zinh ndaangc maengx wuov yie mbuo Ziouv Yesu siouc kouv naaic hnoi, Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax naaic hnoi naaic, yie mbuo mv nyanc haaix nyungc. Yie mbuo zei jienv yietc hnoi taux hmuangx. Liuz yiem naaiv daaih aengx duqv maaih camv dauh fin-saeng gorngv taux gorngv, zei nyei jauv se maiv zeiz kungx dongh hnoi hnangv. Zei nyei jauv se weic wuov laanh mienh maaih baengc nyei jauv fai ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux. Daux gaux maiv haiz Tin-Hungh, hnangv jangx Tin-Hungh mv gaengh dau mbuo nyei daux gaux waac, Tin-Hungh mv gaengh tengx mbuo zorc. Liuz mbuo hnamv daaih nziex mbuo, wuov leih go Tin-Hungh, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo zei jienv nyiemc zuiz, hnangv a'jang mbuo gorngv taux Ndaawitv wuov nor, zei jienv nyiemc mbuo zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo zorc baengc, fai tov Tin-Hungh tengx mbuo, dongh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc. Buangh sic se gorngv taux buangh sic se maaih camv nyungc nyei, camv nyungc sic mbuo haih buangh nyei. Liuz mbuo buangh camv nyungc nyei daaih mbuo haiz hnyouv, mbuo haiz mbenc mv sung, haiz nzauh daaih mbuo haiz maiv lamh dorngx kaux, mbuo zei jienv mv nyanc haaix nyungc, aeqv, tov mbuo nyei Tin-Hungh tengx mbuo. Maaih nzunc baav naaic mbuo zei nyei jauv Tin-Hungh za'gengh dau mbuo nyei daux gaux waac. Liuz aeqv, Ziouv Yesu gorngv, yie yiem jienv nyei ziangh hoc naaiv, siang-laangh yiem jienv ziangh hoc naaiv, mbuo zuqc nzauh nyei fai? Mv nzauh. Njien-youh a'hneiv. Mv baac Ziouv Yesu daic mingh nyei ziangh hoc nor, mbuo, Ziouv Yesu gorngv nyei eix leiz se mbuo cingx daaih zuqc nzauh. Naaiv mbuo sienx nyei yietc zungv yiem naaiv baamh gen Yesu nyei sai-gorx caux mbuo sienx nyei mienh, Yesu heuc benx gorngv kaeqv mienh fai siang-mbuangz oc. Hnangv naaic mbuo mangc buatc yiem wuov Matv^taai Sou naaiv 25 zaang naaiv oc, mbuo yaac buatc taux gorngv benx Ziouv wuov siang-mbuangz, Yesu heuc mbuo benx siang-mbuangz. Hnangv naaic nor oc, liuz mbuo buatc taux naaiv se, naaiv yiemc Ging-Sou, naaiv kang Ging-Sou se gorngv taux i buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc se gorngv taux zei nyei jauv. Liuz da'nyeic nyungc se gorngv taux Yesu benx haaix dauh. Naaiv da'faam nyungc mbuo buatc taux yiem naaiv mbuo zei nyei jauv se mbuo buatc taux Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, dongh ninh yiem jienv nyei ziangh hoc, mbuo mv zuqc nzauh se maaih eix leiz taux gorngv mbuo maiv gaengh, maiv zei. Liuz da'faam naaiv nyungc mbuo oix gorngv nyei se benx taux gorngv, ndo wuov, dongh naaiv 16 naaiv yiemc oc, maiv maaih haaix dauh longc siang-ndie mbiev loz-lui. Naaiv da'yi nyungc jauv caux loz-a'ngunc diuv dapv siang-mbuoqc nyei jauv se maaih leiz Ziouv Yesu gorngv naaiv deix jauv naaiv zinh ndaangc jiex daaih. Zinh ndaangc jiex daaih mbuo zei nyei jauv naaiv mbuo zei maiv zeiz zinh ndaangc Yiutai Mienh naaic zei naaic mbuo leiz, ei leiz hnangv, liuz longc leiz zei hnangv. Hnangv jiex gorngv nor oc, haaix dauh yaac oix zuqc zei. Se gorngv mv zei naaic ninh mbuo gorngv meih naaic zoux dorngc Tin-Hungh, meih mangc piex Tin-Hungh fai meih ki Tin-Hungh fai meih mv muangx Tin-Hungh nyei leiz, aeqv, meih mv zei. Ninh mbuo nyei jauv, Faa^li^si Mienh nyei jauv naaic hnangv naaic nor. Liuz Ziouv Yesu gorngv, naaiv deix jauv naaiv benx loz nyei, loz nyei jauv, loz-leiz, meih mbuo dorh daaih longc. Ih zanc yie maiv zeiz hnangv naaic nor. Yie nyei jauv naaiv eix leiz se meih mbuo oix zuqc longc hnyouv zoux, yiem hnyouv zei. Se gorngv meih mbuo yiem ga'nyiec maengx zei nor, meih mbuo hnangv loz longc loz nyei jauv, aeqv, zorqv mv nyei leiz daaih zorpc jienv. Liuz hnangv naaic nor zoux nor, ninh gorngv taux loz-ndie mbiev, siang-ndie mbiev loz-lui naaic caux jienv siang, wuov loz-a'ngunc diuv, loz, wuov siang-a'ngunc diuv dapv loz-mbuoqc. yaac m'daaih doz norm eix leiz. Naaiv yietc nyungc eix leiz gorngv taux mbuo oix mbuo benx hnangv mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, mbuo gengh oix zuqc guangc nzengc loz nyei jauv, oix zuqc guangc nzengc loz-maengc, guangc nzengc dongh mbuo jiex daaih mbuo zoux nyei sic. Mbuo haiz Ging-Sou gorngv mbuox mbuo naaiv deix sic naaiv benx loz nyei jauv, zaangc mienv nyei jauv fai maiv zeiz ei Ziouv Yesu nyei jauv. Naaiv deix jauv naaiv mbuo oix zuqc guangc nzengc. Nyungc zeiv hnangv mbuo maaih deix mienh naaiv, mbuo haiz nduov wuov zoux fatv fai zoux haaix nyungc jauv fai zinh ndaangc mbuo zoux jiex daaih nyei, mbuo ih zanc mbuo aengx haiz hnangv jangx oix longc nyei, hnangv jangx longc daaih naaic zuqc nyei nor, mbuo longc dorngc oc. Mbuo longc dorngc. Maaih deix mbuo sienx Yesu mienh, mbuo sienx daaih, mbuo aengx zorqv, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh zorc mbuo nyei baengc mv longx, mbuo aengx mingh zorqv nduov wuov heuc mienh tengx mbuo mbouv guaax fai mbuo ganh aengx mbouv guaax. Naaiv se benx loz nyei jauv, mbuo zorqv siang nyei jauv zorpc jienv. Ziouv Yesu gorngv ninh haih huv haih waaic se maaih eix leiz taux gorngv mbuo nyei sienx fim maiv haih wuonv. Maaih hnoi mbuo zorqv deix i nyungc jauv daaih zoux naaiv, mbuo haiz se gorngv nzunc baav ni, Saadaan ninh oix baeng meih nyei maengc mingh, meih daux gaux gau maiv longx. Saadaan ninh oix baeng meih nyei maengc mingh. Meih mingh mbouv gu'norm guaax liuz, meih nyei baengc ziouc zuqc taux wuov hnoi longx aqv. Ninh longx mingh, meih biaux mingh caux nduov wuov mienv mi'aqv. Meih zuqc ndortv deic nyuoqc aqv, meih zuqc siouc kouv aqv. Oc, mbuo oix zuqc nduov wuov zorqv mbuo nyei loz nyei jauv guangc nzengc, yiem hnyouv hnamv hnangv. Nduov wuov Baulo gorngv yiem wuov Ko^lo^si Sou ninh gorngv taux siang caux loz nyei jauv. Mbuo oix zuqc zorqv guangc nzengc loz nyei, mbuo oix zuqc zorqv siang nyei jauv daaih dapv jienv mbuo nyei maengc, Ziouv Yesu nyei leiz, Tin-Hungh nyei leiz, longc nzengc Ziouv Yesu nyei jauv, sienx nzengc Ziouv Yesu, sienx nzengc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo maiv longc loz nyei jauv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zorqv mbuo nyei loz-maengc guangc nzengc oc. Zorqv siang nyei maengc bieqc daaih, dongh Ziouv Yesu heuc mbuo zoux nyei, mbuo zuqc longc nzengc hnyouv sienx mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou njaaux mbuo maaih buo nyungc jauv tengx mbuo oc. Da'yietv nyungc se mbuo duqv buatc taux Yiutai Mienh nyei jauv fai I^saa^laa^en Mienh nyei leiz, ninh mbuo longc nyei jauv, zei nyei jauv se hnangv haaix nor. Aeqv, mbuo da'nyeic nyungc, mbuo buatc taux Ziouv Yesu gorngv mbuox mbuo, mbuo zei nyei jauv se maiv zeiz ei mbuo nyei leiz hnangv, ei leiz zoux hnangv. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv heuc ei zei nor, mbuo ziouc zuqc ei jienv naaic deix leiz zei hnangv. Maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo za'gengh oix zuqc, mbuo zei nyei za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv. Mbuo ganh gorqv-zeic yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo gengh laengz zei weic mbuo nyei Ziouv, laengz zei weic dongh wuov mbuo oix nyei, zei jienv daux gaux fai zei jienv tov Tin-Hungh. Yiem wuov Ko^lin^to Sou dongh wuov mbuo duqv hoqc jiex daaih wuov, dongh wuov Baulo duqv gorngv taux gorngv ndau nyei, ninh gorngv taux daux gaux nyei jauv oc. Daux gaux nyei jauv naaic, mbuo oix zuqc, mbuo caux mbuo nyei m'sieqv dorn fai m'jangc dorn naaic, mbuo oix zuqc bun nqoi doic. Ninh gorngv jiex liuz naaic deix i ziex hnoi, mbuo aengx oix zuqc, dongh wuov, caux doic bueix. Naaic Baulo yaac gorngv yietc nyungc jauv gorngv taux zei nyei jauv oc, zei jienv daux gaux nyei jauv. Liuz aeqv, mbuo buatc taux yiem naaiv siang-ngaengc waac mbuo yaac buatc maaih taux gorngv zei nyei jauv. Se gorngv mbuo haaix dauh nyei naanc zingh, buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc baengc, maaih ziangh hoc mbuo daux gaux haaix jaax Tin-Hungh mv dau mbuo nyei daux gaux waac, mbuo gunv zei jienv daux gaux. Mbuo gengh longc hnyouv zei jienv daux gaux, Tin-Hungh oix dau meih nyei daux gaux waac zuqc baav oc. Naaiv liuz da'faam nyungc, mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc sienx nzengc. Mbuo mv zeiz sienx deix Tin-Hungh, sienx deix mienv zorpc jienv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh maiv longc mbuo oc, mienh muoz. Mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou, Ziouv Yesu gorngv naaiv oc. Mbuo se gorngv mbuo zorqv mbuo nyei loz-maengc daaih yiem jienv mv bun cuotv, mbuo aengx zorqv siang nyei jauv, siang nyei leiz bieqc daaih dapv jienv. Yesu gorngv, ndie-siang-ndie nor ninh haih soqv nyei. Soqv liuz wuov norm dorngx aengx huv gauh jangv, weic zuqc mbuo mbiev nyei dorngx naaic ninh soqv daaih nor ninh huv gauh jangv. Liuz aeqv, Ndau wuov diuv mbuo dapv, ndau wuov mbuo naaiv mbuo mv maaih naaic diuh mbuoqc. Diuv mbuoqc naaiv se yiem Yiutai Mienh fai naaic bung nyei mienh oc, ninh mbuo zoux wuov a'ngunc diuv naaic ninh mbuo yaac dapv jienv naaic ninh haih maaih siang-diuv nor ninh haih, ndau wuov meih oix zuqc dapv siang-mbuoqc hnangv. Mv zeiz nor loz-mbuoqc naaic benx daaih loz haic aqv. Nor dapv jienv nor ninh haih zungx huv oc. Liuz aeqv, naaiv mbuo benx taux Ziouv Yesu gorngv siang nyei leiz, mbuo maiv haih zorpc jienv loz nyei leiz dorh daaih longc. Mbuo maiv haih mbouv guaax aengx daux gaux. Mbuo aengx maiv haih siou ging aengx daux gaux tov Yesu tengx mbuo. Mbuo mv haih hnangv nor. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo oix zuqc fungx nzengc, longc nzengc Ziouv Yesu nyei zien leiz, daux gaux jouh Ziouv Yesu, jouh Tin-Hungh hnangv. Mbuo maiv zeiz mingh longc loz nyei leiz daaih zorpc jienv siang nyei. Maiv horpc Tin-Hungh nyei jauv. Yiem naaiv Ging-Sou, Matv^taai Sou, Matv^taai duqv fiev jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Naaiv mv zeiz nduov Matv^taai ganh gorngv, se Matv^taai buatc, Matv^taai haiz Ziouv Yesu gorngv daaih ninh fiev jienv yiem naaiv oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih ndorm mbuo duqv hoqc nyei naaiv douc Ging-Sou, mbuo duqv hoqc njiec mbuoqc naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv yietc norm wuov Tin-Hungh nyei zien leiz daaih tengx mbuo yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.